Hairel. Namanya siapa? Hairel. Usia berapa? 4 tahun. 4 tahun. Oh, tinggal di mana? Di mana? Itu rumahnya Kumen Jogja. Jogja ya? Itu Oh, sakit apa nak? batuk. Batuk. Biar bisa makan es krim kan ya? Gak apa-apa mau duduk di sini gak apa-apa. Ya nggak apa-apa. Kita lihat ya, Hairel ya. Iya. Alah, mati jatuh tenang dulu. Setiap pagi dibangunin coba jam 4:30, terus disuruh nafas. Terus AC, kalau pakai AC jangan langsung mentor. Begitu juga dengan dipasangnya. Nah, itu hobi. Itu penyakitnya. Ya, karena ini alergi. Soalnya kok batuknya tuh di Januari itu batuk sembuh jadi kayak batuknya terus lama. Alergi. Ini mau saya kasih apa yang saya ada sih kebayang obat herbalnya apa aja dan itu dibuat sendiri. Cuman saya khawatir lambungnya enggak kuat. Itu beda sama Nino. Nino sudah gede. Saya coba ikhtiarin dulu ya. Hairel usia 14 tahun. 14 sama 4? 14 apa 4? Oh, 4 tahun. Oh, 40? Maksudnya bangunnya cuma di kamar aja gitu ya? Apa Keluar dan harus di ruangan terbuka. Oh, Ya, karena gini loh. Nanti kayak Jepang. Iya, iya. Gini, sahabat Renari Pradana, posisi itu gini loh. Poinnya ya, yang saya mau katakan ya, kan kita kalau kita aja kedinginan itu kan kita di sini sakit, ya kan? Kalau anak kecil kan nggak dirasain, tapi dia mengembang, berproses, dan akhirnya di situ jadi ringkih, seperti itu. Ya, mudah-mudahan ya viral ya. Iya. No, kalah no. Jadi sebenarnya bukan geli loh. Iya. Dia belum bisa bedain geli, sakit, tapi nangis. Sini pegang bude. Pegang. Pegang bude ya. Dilepas tangannya bude dilemas ya. Iya. Jadi sahabat Renari Pradana, nggak apa-apa. Itu kan memang mudah-mudahan. Suka minum es krim nggak? Oh, enggak. Yakin? Ya sahabat Renari Pradana mau tega nggak tega ya kita harus tega. Ya. Pegangin. Nggak apa-apa kan?
Dasar anak kuat. Nih ya, yang apa? Jenengan tangannya mana? Tangan gini deh, yang ini biar nggak sakit. Pegang bagian sini. Tekan. Sakit nggak tangannya? Sakit nggak deh? Sakit nggak? Enggak ya? Nggak sakit? Kalau Denari yang pegang, coba. Sakit nggak? Sakit nggak? Sakit. Sakit ya. Di sini. Ini. Oh gini aja. Parutin itu? Kulit. Bukan. Berambang. Oh, berapa? Berambang. Kasih minyak tawon. Ya, Tawon. kasih minyak tawon. Terus minyak tawonnya dikit aja, tapi berambangnya kayak banyak. Tapi di sini nih. Ya, ini nih di paru-paru. Di paru-paru. Jadi gini posisinya. Ini ya, lihat pegang saya. Di paru-paru. Terus ke sini. Di sini nggak usah. Dari sini toh? Sini toh? Ya, di situ sama ke bawah sampai bawah sini. Sampai bawahnya. Ya. Sakit ya? Ya. Nanti insya Allah lebih plong. Nino udah yes. Sebentar lagi. Ya, ya mudah-mudahan ini. Seminggu 2 kali ya ketemu saya dulu. Ya. Seminggu 2 kali, nanti Selasa Kamis saja di ini ya. Khusus untuk ini. Kalau Nino seminggu sekali. Ini udah 3 bulan ini. Ya 3 bulan nanti ketemu sama saya mungkin 1 atau 2 kali lagi. Setelah itu cek. Ini ya. Cek ya. Ya Mas Ya. Agung. Wih, Mungkin 2 kali ketemu sama saya ini jangan dihitung. Minggu depan 1, 2 kali. Ya kan habis cek web semua. Ya, mudah-mudahan Allah berkehendak dengan segala sesuatu keajaibannya. amin. Ya. Ada di sini. Sambut. Udah hebat. Ayo, mamanya Viral, apa yang mau disampaikan? Silakan. Semoga Ya, semoga ikhtiar ini ini lagi berhasil. Amin. nggak batuk-batuk lagi. Iya, cepat sembuh. Saya pegang dulu nih. Bentar. Kenapa dia dibangunin coba Dipaksa lah, dipaksa. Ini yang nggak enak di badannya. Udah. Udah. Sudah. Insya Allah ya sahabat Pradana bermanfaat. Viral, mudah-mudahan semuanya membaik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.